nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai law. Nu wa ni e, anhte Sara Kaba Doctor Hkalam Samson rim hkrum ai a marang e, nu wa ni yawng myit n pyaw nga ai hte maren, dai ni anhte yawng mung myit n pyaw nga ga ai re. Sara Kaba hte seng nna, dai ni anhte KBC ginjaw kaw nna, ndau lai wa sai hte maren, nu wa ni yawng mung kyu hpyi shaja nga na hpe kam ga ai re. Sara Kaba lam hte seng nna, dai ni KBC EC kaw nna, lam tam hparan hpareng komiti hpe e hpaw ninghtan da ya sai hte maren, dai ni anhte lam tam hparan hpareng komiti hku nna mung, anhte lungne hte e lahkawng lang hkrum ai lam, anhte galaw saga ai hku re. Dai hta e, anhte ndai December shata 15 ya hkring dat nhtoi hpe la nna, Myen mungdan hpe e up hkang nga ai anhte Bogyoke Min Aung Hlaing hpang de mung, anhte Sara Kaba hte hkrum lu na matu, laika ka ga nga hte maren, anhte laika hpe mung shadu da lam nga sai hku re. December 19, 2022 ya shani hta mung, anhte lungne kaw nna, Sara Kaba hte seng ai ndai laika ni hpe e shanhte yawng hkra kaw du sai lam, Sara Kaba gaw hkam kaja hte nga ai lam, i hpa mung n tsang ra ai lam ni hpe mung, tsun shana lai wa sai hku re. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Sara Kaba hte seng nna, dai ni anhte lam tam hparan hpareng komiti ni hku nna mung, KBC EC a lam matsun hte maren, magam bungli hpe e anhte ngam ngam shakut shaja nga ga ai re. Nu wa ni, anhte myit azim sha tawn let, ndai mahtai hpe chyawm tam sa wa ga, matut na mung, ndai Sara Kaba lawan ai hku na lawt lu na matu, n sim n sa anhte matut na akyu hpyi nga ga law, ngu nna, dai ni yawng hpe e kalang bai lajin dat nngai law, chyeju kaba sai.